No i myk, ja jestem Niklaus, to jest siostra Daria. Cześć. I gramy w grę Evil Within 2, czyli zło wy. Chyba tak się to tłumaczy. 500 bitsów za $3,5. Tak, jest taka super oferta. Jakby ktoś jeszcze nie O, ale jaja. Gramy na padzie Logitech F310, co mogę? Może tak do tyłu centralnie się Nie obrócić? mogę tak trochę tylko. I to jest horror i nie grałem w pierwszą część. Ale z tego co wiem, nie jest jakiś turbo straszny. Chyba se damy przechadzkę, nie wiem. Kurde, Rafał, zawrzyj pysk. Przetrwanie dla graczy, którym zależy na postaci, zapewniam ważne ze sobie zrobienie. Daj koszmar. Nie. Tak. Nie, bo nie będę mógł nic przejść. Ale Chcę będzie wspomaganie straszniej. celowania, trochę chcę. Końcu nie po to się na padzie gra. Dom w ogniu. Tragiczny pożar zabija dziecko i nianie. Siema Nexter, oj się zhajsowała gazeta. Nie wiem, czy ktoś z was to grał. Jak była premiera, to był straszny szał na Twitchu. Bardzo dużo ludzi w to grało. Ja pamiętam, że mnie okładka w tej grze przeraziła, ale tak totalnie, że ja zawsze na nią patrząc czuję się trochę nieswojo. Będzie South Park? Nie. South Park nie będzie. Rozdział pierwszy, w płomienie. Ładna grafika w ogóle jest. Zobaczmy, to niby jest taki konkurent Residenta ostatniego. Dobra, tak się biega. Takim jesteśmy gościem. A pokaż twarz. No taka twarz. No, taki Taka człowiek, bez wyrazu trochę. taki człowiek bez twarzy, taki trochę bąkol. No, Ej, ale podobny trochę. no trochę tak. Siema Snacksen. Czy tu się coś robi teraz w tym momencie? Nie, na razie jeszcze nic. Oh God, Lily! Po lewej, po prawej będziesz miał chyba wejście, mi się Ale tu wydaje. też mogę wejść. Ale będzie nagrzana klamka na 100% i nie ogień. Damn it! No to jednak... To nie. To jednak wybijaj. O. Siema Ola. Cześć Ola. Lily, I'm here! Where are you? Oh God, is she upstairs? Ty mu się, ale ty mu się pewnie spali rodzina i on potem będzie miał wyrzuty i będzie widział potwory, do których będziemy strzelać czy coś. W ostatniej grze, którą graliśmy razem, nie wiem, która to była, był gorszy ogień niż tutaj. W Shadow of War. No pewnie tam narzekałam, bo tam też krew jest kiepska, także. How did this happen? Chyba Wilen. Cześć, Wilen Długinik. Buta... No nigdy się chcieli tego nie wie. To jest taki motyw, który jak z I'm Max coming, Payne'a Lily. graliście, no tam się nie Just hold paliło, on. mu zamordowali rodzinę. No. Donate poszedł, a nie wyświetliło. Kurde, powinno wyświetlić, jakby coś było. A przez co dawałeś? I'm here, Lily! I'm here! Wyłączone. Cześć Ajano. Nie, wyłączone mam. A ostatnio już były powiadomienia normalne. Nie, nie graliśmy, Ola. Ani ja nie grałam, ani Mikołaj nie grał. Ale to właśnie pewnie nie słyszałaś, jak ja mówiłam, że we mnie okładka gry wywołuje taki dziwny niepokój i to jest powód, dla którego ja nie zagrałam. Siema, Lechne zbierasz. Microsoft wypuścił dużą aktualizację wczoraj, że cały system od nowa się instaluje. Mi się nic nie instalowało od nowa. Damn it, where is she? Chyba, że dopiero będzie instalowało, nie wiem, jest opcja. Słuchajcie, wczoraj streama żeśmy nie zrobili, bo w końcu żeśmy skończyli oglądając Come on out! projekt Lady Lily! Where are i you? co? I'm here! A tak, oglądaliśmy That's do here. 4 w nocy Warsaw Shore i projekt Lady. I dzisiaj nam... Mikołaj będzie strasznie. Ale Ja się boję, się boję. Daj grze straszyć mnie, a nie ty. Dzięki za Luca. Co i tyle? Lily! Kurwa, Daria, proszę cię. Nie. To był tak zwany majak pijacki. To był Wietnam. No i dzisiaj tak nam to siadło na mózg, że chodzimy i patrzymy po witrynach sklepowych i mówimy, że o, tak, ubrałaby się prawdziwa Ej, dama. widzę donata, tips and the code. Zdonatował 21 i M44G złoty 65 i tips and the code 21,17.
Ale czemu nie było z tego powiadomienia? Czekajcie, mogę to zatrzymać? Mogę. Dlaczego z tego nie było powiadomienia? Powiedzcie mi. To jest dziwne. A tak mogę to pokazać? A może coś musisz tam na tej stronie ustawić? Nie, wszystko jest ustawione. A W na każdym tej... razie nie wiem, czemu nie wyskoczyło powiadomienie. Czy dziś też będzie alkohol? Nie, znaczy tam mamy po piwie jakimś. A my już dzisiaj spożyli alkohol, Tak. ale tak symbolicznie. Żeby nie było. Kurde, powinno pokazać Państwu, gdzie powinien zgłosić się streamer Sojuszy Twitch, który kanał najeżdżają boty nie za jego przyczyną. Do Twitcha. Co mogę więcej powiedzieć? Nie wiem, no... Coś od strony. W każdym razie. Ale wszystko widzę. Jakby co, tutaj z boku. Dobra. 3 years. I've been trying to track you down for 3 years. And you thought you'd find me at the bottom of an empty bottle. Is that it? And why are you here now, damn it? You didn't find me because they didn't want you To jest ta to. córka? Calm down, Sebastian. Nie. Chyba nie. You knew what was gonna happen in that hospital, didn't you? What happened at Beacon is in the past. Chyba trzeba było You need grać to w forget. jedynkę Ej, patrz, te jednak. włosy przy uchu, You no sound nie? just like that psychologist Wyglądają mi jak before takie shoved down kreski my z throat. Painta. But he didn't U niej. have answers. No, w sumie tak. You do. Ale to jeszcze tutaj You're nie gonna widać. tell me. Bo on ma fajnie About zrobione. Mobius. Tak dosyć. O, widzisz? No. To są agenty Smithy z Matrixa. Ale bym sobie I'm here because of this. A jak ktoś grał w pierwszą część, to możecie tłumaczyć, o co chodzi. Where did you get this? Lily's still alive. Szciarek dostał. Lily is dead! I read the police report! I was at her funeral! We can rewrite history if we want to. Staging a death is child's play. Why would I come out of the shadows just to lie to you? Lily is alive, and she's with us. Aha, to jest kumpela z pracy, But się she's in ratowała w danger. pierwszej części, okej. We need you to help save her. Mogliśmy jedynkę najpierw zagrać. Save her? No. To może zmieńmy i zagramy. What have you done to her? Nie chcę się kupować. Get your hands off me! Ja w Matrixie by lepiej walczył. I was hoping you'd come willingly, Sebastian. Dzięki za We widza, don't no have i time ale for Seba. this bullshit. Aż morderca, ja ci odpowiem tam na pytania po... We need you. jak skończymy nagrywać, żeby to tam Lily było na YouTubie. needs you. Ale żyły mu ładnie dochodzą na szyi. Sebastian zrobił bach. No tak wyszło. You're awake. Good. Yeah. Great. Where are we? You're Oh, in mogę one się of our patrzeć. facilities. So Pojadę na this is wózku. the almighty Mobius, huh? Be careful about what you say. To taki motyw don't jak w know how Resident powerful Evil, they trochę are. jakieś laboratoria Right. tanie. So powerful they have to kidnap a washed up ex-cop to help them. At least your terrible sense of humor is still intact. Enough of this bullshit. Where's Lily? Patience. All your answers are right here. Ej, w jedynce, jak się gra w jedynkę, to coś wiadomo, czemu się to dzieje wszystko i skąd to się wzięło i The tego. Beacon Mental Hospital incident was an unfortunate setback. But we used the knowledge gained to build a new and vastly improved STEM system. O, siema Gorol. What does this have to do with my Cześć daughter? Łukasz i cześć Wiktor. Imagine it. Millions of minds connected together. Czy mogę głośniej mikrofon? Nie, mogę, znaczy w sumie, ale nie, bo będą przestery. Happiness for Mogę grę one dać ciszej. is happiness for all. This machine, this miracle,
will allow our species to achieve greatness. We needed to start with a mind that was pure and clean enough to support thousands of personalities. The mind of an innocent child. You connected Lily to that machine? Your daughter is quite special. The most stable core candidate we've ever tested. Thanks to her, the new stem has been a smashing success. Until recently. A little over a week ago, Lily vanished. Just stopped sending signals. Then the STEM environment began to collapse. We thought it was just a technical glitch, an easy fix, so we sent a team of Mobius agents inside. But then we lost contact with them, and STEM went dark. Think about this, Mr. Castellanos. I am providing you an opportunity. Not only to see your daughter again, but to save her life. Something you thought you failed to do before. You can save her, or let her die. It's your choice. Good luck, Sebastian. And please, try to cooperate with any team members you might find in there. I know you don't trust us, but they have the same goals as you do. That's all right. I'm fine by myself. Just remember to call me the moment you find Lily, so that we can begin the extraction process. I'll be out here for you. Dzięki za Sraruto. And someone else will be in there for you. Are you ready? Be careful in there, Sebastian. We're counting on you. STEM entry in 3, 2, 1. Lol. Dobra, bo ja myślę, ja się zastanawiam skąd te wszystkie potwory i tak dalej. No już teraz trochę wiem. Ale tutaj to ładnie wygląda. No. Siema, Patit. Mogę już... Dobra, damy trochę ciszej grę, żebyście słyszeli dobrze ten dźwięk. A dajmy na takie 70, tu damy 70, tu damy 80. No. Dobra. Czemuż nie grasz ten symulator masochizmu czy kopalni złota? Bo jest... No nie działa w sumie. Ciekawe, czy przez normalną wannę też można wejść do serweru Steama? Nie mam pojęcia, bo to trzeba by się było kąpać jeszcze w ogóle. Ale nic dziwnego, że Steam się czasem dupi, jak na babie go oparli. No. Siema Hemateina.
Tu się przygląda, tu się coś. Kurwa, Daria, weź uspokój dzidę. Ja nie mam dzidy. No dobra, uspokój macicę. No, to ten drzwi. I'm coming, Lily. A było powiedziane w jedynce, po co oni ich podpinają do jakiejś I know maszyny, it's hard to accept my maszyny snów, żeby tam się potwory pojawiały, coś takiego? little girl. Bo to chyba tu już nie będzie wyjaśniane, mam I'll wrażenie. never accept it. If you won't help me, I'll find out the truth on my own. Siema Ricek. What the hell is this place? O. Detective, we've got a call. All units 1199, exploit cover code 3, Beacon Mental Hospital. To jest w ogóle, jakiej produkcji jest ta gra? Bo tam się pojawiają jakieś takie azjatyczne nazwiska. W jedynce w psychiatryku byliśmy i koniec świata się odbywał. Okej. W sumie mogliśmy sobie na YouTubie aby obejrzeć jakiś skrót czy coś. Ale może dojdziemy do tego. Ale mi się wydaje, że tą jedynkę warto ograć, bo się zapowiada tak dosyć ciekawie. Tylko, że jedynka z tego co pamiętam, nie wiem, potem niby poprawili, ale na komputerze strasznie źle działała. No ale może już jest Hello? poprawione. Sebastian, are you there? Kidman. Tu jest całkiem okej grafika nawet. What? Snap out of it, Sebastian. You've made it in safely. How are you feeling? Terrible. Nie mogę Like wyjść. the worst hangover ever. Don't worry. It will pass once your mind has adjusted. You're in an area separate from the main system right now. That's how we're able to maintain communication with you. This construct is called your room. It's a safe zone that was formed from your own memories. My memories, huh? If that's the case, then where are my wife and child? This place looks like my old office at Crimson City Ej, PD. sub It was wpadł. your Nie, to subconscious jest that follow. built Dzięki it. Maciek za follow. Let's Siema resolve that Feneryk. question. Siema Shortil. Let's get down to business. We sent some information into your room. Do you see anything unfamiliar? Czy ja tu widzę coś nietypowego? Nie. Zobacz na tablicę. There are photos of a bunch of Mobius agents here. Your lost team, I assume. That's them. Let us know if you locate any of them. You're our only line of communication into STEM. They're stuck in Union and searching for Lily too. Union? This STEM environment was designed to look and feel like a Soviet small town Union. called Union. Tak to będzie. Great. So your experts need rescuing too, huh? If anyone can do it, it's you. Thanks for the vote of confidence, but I'm only here to find Lily. There's more info there. You should check it out before you go. Ale szybko poślał ten rozdział pierwszy. Jak tak cała gra pójdzie, to spoko. Ty Lily jakiś drew this malunek picture daddy. of me. It was burned up Szukaj along with everything else in the wstęp house. drużyny poszukiwaczy moby sobie dowiedzieć się czegoś o Lili. Okej. No bo Daria wyjechała, już My wróciła. first commendation. Tak szybko czas minął po prostu. Tak. Feels like another lifetime. Dobra, ja sobie otwieram piwo. I guess because it was. No. Myślałam, że już tego nie powiesz. Bo się stresuję. Ej, a gdzie jest otwieracz? On nie wisi tam, gdzie zawsze. Kurwa. No nie. Tu jest. Tu jest. Czego odkładać? Ewidentnie. Dobra, to ja wypiję. Chyba, że chcesz też drzwi. Nie, ja nie chcę, bo ona No się ja dobra. sobie wypiję. Otworzyć ci? Nie, daj. A zaczekam na ciebie, będę kulturalna. Jak prawdziwa dama. Jak projekt Tak. Lady. Dobra, to zdrowie. Mikołaj z lewej ręki się pije. Ja się napiłem z lewej. A, to tylko ja taka zjebana jestem. Nie, no prawdziwy horror, gdzie jest otwieracz? Dokładnie. Ja mam takie specjalne miejsce na ścianie na otwieracz Ale podpisane. spokojnie, ja umiem zębami otwierać, tylko jak to robię, to Mikołaj na mnie krzyczy. No bo zębów trochę żal. O, kot. I don't ever Jakiś remember taki owning kurwa a dziwny. cat. Ej, to Sheldon. O nie, to nie Sheldon. Jakiś taki szatanowy. Nie wczytują się emotki, bo Hemateina z tego co ja widzę to nie ma suba. A, to jest I w Billa ogóle Suba. to są ostatnie chwile, żeby suba sobie kupić i bitsy się pojawiły po pół ceny. Ej, tak naprawdę została godzina. Nie godzina, bo to jest Amerykańskiego czasu? chyba tak. No to wtedy... Siema Grzechu. Slide projector. Cześć Where did my Grzechu. memory dig this up?
Elementary school? Slaj fotograficzny. Blablabla. Spoko. Siema spizgany muniu. Ale emotki typu kappa. A to ja nie wiem. Ale była taka sytuacja, że kiedyś kappa się zepsuła i 2 dni nie było. A mirror. Just like Beacon. Should be a way Co out. Activision odwaliło, ja Why nic nie couldn't wiem. my memory Ja just też make nie. regular Ale to doors? dlatego, że my pijemy od tygodnia. No, bez przesady, od 6 dni. Jutro byłby tydzień. Znaczy będzie. No. Siema Gabriela. Cześć Gabriela. To zrób zdjęcie Wiktorii mi wyślij. Bo jak świeci. Co to jest? Terminal zapisu. To musi być o Związku Radzieckim. Gwiazdy czerwone to nie jest przypadek. Zapisuje się jak w Rezydencie. W Rezydencie się na maszynach do pisania zapisywało. Ciekawe, czy jest ograniczona ilość zapisów. U siebie nie widzę żadnych emotek, tylko znaki albo litery. Hemateina, to sprawdź. Masz Better Twitch TV? Sprawdź tam ewentualnie ustawienia, bo... Masz Better Twitch to... Aha, nie. W sensie może przez betę. Bo teraz jest wersja beta strony, to ja polecam ją wyłączyć. Tak? Ja Tak. mam włączoną. Into the looking glass. No to nieźle, Temus. W meczu mam system, który ma dobierać w meczu nuby i prograczy, żeby zachęcać nubów do kupowania płatnych rzeczy. Aha. No to i co, to będzie w Call of Duty nowym, to super system. Oh no. Stara przy garach, wszystko po staremu. Lily, what's wrong? Ja myślałam, że ona się człowiekiem małpą bawi. My Oglądam doll's przez head is aplikację, broke. działa mi od niej. It's okay. Cześć Nie no, Temerczyk. generalnie działa wszystko ok. Mom can fix it for you. She can fix anything. Mój kot też ma fanpage na Facebooku. Sebastian? What's wrong? Are you alright? I've got a wonderful family. An amazingly smart and beautiful wife. Chyba zgryw. Why wouldn't I be alright? Come here, Myra. Ładna taka biała. Stara jakaś taka. You've been working too hard. It's making you delirious. Are you sure you're not coming down with something? Delira. Is No i this co the ja right mam place? zrobić? Aha. O kurde! Jest subek. A pojawi się na czacie? Czy... Czy sam muszę go... A, jest, dobra. Z opóźnieniem, ale jest. Dzięki bardzo, Jano na bank. Pozdrawiam, uśmiechnięta buźka. No, my też pozdrawiamy, uśmiechnięta buźka. 52. 3. Dzięki, polecam się na przyszłość. Paweł, ale co w tym dziwnego, że ta dziewczynka ma czarne włosy? Przecież to chyba może być zdominowane, tak? Matka Jeśli masz blondynka, ojciec czarna, córka ma tak... takie, no, wydaje mi się, że byłby problem, gdyby miała, nie wiem, w sumie brązowe też by chyba mogła mieć. Mogłaby mieć nawet rudę, jakby ktoś z dziadków był jakimś cudem. W ogóle to jest tak samo jak z oczami. To nie jest powiedziane, że nie możesz mieć brązowych oczu, jeśli dwoje rodziców ma niebieskie oczy i tak dalej. Z tego co dobrze pamiętam, ale mogę coś pieprzyć z tych krzyżówek genetycznych. Tu się skrada, biega się? Tu się biega. Kurde, nienawidzę jak jest pod gałą sprint, a nie na A. Aha, i to się regeneruje. A bije się? Nie, na razie nie mogę bić. Ola, mówisz, że... O kurde, zgryz! Nie. Ja za każdego słupka będę brała łyka piwa. Chociaż tyle mogę dzisiaj zrobić. Dobrze, że tam jest 24. O, ja to Lecimy mówię, z 2 Nie. miechem katpa. Niklas, 3 złote.
Dzięki atomowy Dariusz. Niklaus, 3 złote. To jest bardzo dobre wykorzystanie ostatnich momentów. Chociaż obstawiam, że jeżeli oboje rodzice mają niebieskie oczy, to nie masz jak mieć brązowych. No właśnie z tego co ja pamiętam, to w tych krzyżówkach było tak, że tam było 25% szans na takie oczy. Ja te krzyżówki nie umiałem nigdy dobrze robić. A jeśli oboje Bo to, mają... tak, bo to tam było kwestia, że któryś gen jest recesywny, a któryś gen jest dominujący, więc tak jak powie... no widzisz, Auraja, o. Ale tak jak mówiłam, ja nie byłam pewna i nie wiem, czy dobrze to pamiętałam, więc jakby powaliłam kolory oczu, w którą stronę to działało. Także no, przyznaję się do błędu. Facet mu IP, baba mu coś w głowie, dupcy mu się w głowie generalnie. Tu nie. No biologia się przydaje, żeby wiedzieć skąd się dzieci biorą. Na remacie mała szansa jest na takie coś jak niebieskie plus niebieskie równa się brązowe. Tak, ale Grzechu, ja... Jak się matka puści z brązowo-okim, to szansa wzrasta. Siema mentalistka. Jak dwóch rodziców z białasem może rodzić się czarnuchem? Nie, to chyba nie. No nie. Ale czekaj, bo przecież geny Co? możesz dziedziczyć 3 pokolenia wstecz, więc teoretycznie nawet jak 2 rodziców jest białasami, to możesz urodzić się czarnuchem z białą duszą. No jak, ale jak to ci rodzice by musieli mieć najdalej dziadków czarnych, to oni by nie mogli być biali całkiem, no nie ma opcji. No też mi się tak wydaje. Jakim cudem? To no nie. Nie, to bym... Kurde, no jakby ja przestałam się biologii Mieć uczyć jakiś... z murzynów dawno temu. No, kurwa, niby tak, ale tak nie do końca. Nie zapominaj, że ja mam Afroamerykanów w rodzinie. No ale nie. Ale mam nie też Mongołów w rodzinie, więc... Mongolskich murzynów. Mongolskich murzynów, tak. Tak, wyższy stopień spierdolenia. Nie, to tak jak tam Auraja pisała, że to w te drugie kolory. Weneryk, ja się nie kłóciłam, że Latynus jest czarny, tylko że to był... To był test strachu, żeby cię zahartować. Bo Jak będziesz ci? tu ryczeć i będzie, a późno jest. What the hell? No. Kurwa. Siema Fantomasz. Ale zajebiste. Mikołaj. Ej, i to jest krew, to jest ładna krew. One of the Podejdź search bliżej. team. Czekaj. Siema Michał. Baker. Cześć Michał. Ale hopowiło zdupiło ryj. Ej, ale to jest piękne. Możemy jeszcze raz zrobić? Dziewczyna się mocno opali w Hiszpanii, na Erasmusie dziecko może być. No. Fefek, taka beka, bo zostałam zaproszona do programu Erasmus na mojej uczelni. Orgazmus. Chujazmus chyba. Ależ piękne. A pokaż jak tam. No ktoś mu zrobił krzywdę. Ale ślicznie to wygląda. No. Ja trochę nie ogarniam, co tu się dzieje. Nigdzie. Do Sosnowca. Ja już raz byłam na Erasmusie w Sosnowcu. One bullet. Straight through the head. Mogłabym mieć taki obraz na ścianie. I typ cały czas umiera przez ranę. Siema Samulelek. Cześć Samolelek. Tu coś trzeba po... Teraz brakuje mi tego gifu, mózg rozjebany. Zrób ładne zdjęcie. Ale nie mam jak zrobić zdjęcie. Dycha! Daria zery piwko. Nie jak mamy po jednym. Daria, zeruj piwo. Grzechu, są dowody na to, że piwo potrafię wyzerować i to szybko, ale dzisiaj tego nie zrobię. To Nawet, chyba że 100 rzucisz, to wyzeruję. Nie, no dobra, 200. Ceńmy się, Mikołaj nauczył. Ja chciałem powiedzieć, że z 500. Baby są zawsze tańsze od chłopów. No. No. To 250, połowa. Sadistic. No, mamy tylko wódki. Ej, Whoever mamy did 2 piwa this jeszcze must tak have enjoyed teoretycznie. it. No i flacha krupnika jeszcze Fuj, jest, tego ale to pić nie nie do będę. picia. Gdyby znalazłem zamorzony w czasie, jak to jest w ogóle możliwe? Nie wiem jak to jest w ogóle możliwe. Przybliż.
No to jest to, co było tam, no. Tu jest to jest rękawiczka. Ale tutaj są, ej, tutaj, zobacz po prawej stronie. No. Tutaj jakieś fajne zdjęcie jest chyba. No nigdzie ich obejrzeć. Szkoda. A tak można. No to jest... Nie wiem, co to jest. Wiktor, ale co u fryzjera? Co, u fryzjera piwo zerować? W ogóle przeszedł z was ktoś tą grę? Albo grał chociaż i może powiedzieć, czy będzie tak ogółem fajna? Someone Tu tried to ktoś block the way przesuwał. out. Mhm. Or in. Patrz, jaka ładna ściana. No. Jak coś to ja nie. A, no to dzięki za info. To się przydało. U fryzjera baby są droższe w obróbce. No, ja nie chcę mówić, ile ja ostatnio za fryzjera zapłaciłam. W obróbce cieplnej. Oj kurde, już się zaczyna. W prawo, w lewo. Jest za dużo wyborów. Ale tam masz i tak zamknięte W ogóle kratą. on się strasznie więc wolno obraca. jakiś niedojebany trochę jest. Dwie dychy to ja płacę, jak chodzę do fryzjera. Nie, ja ostatnio u fryzjera zapłaciłam 340 zł. Ja pierdolę. Już wiecie, czemu streamerki tak cysę wywalają na wierzch, jak streamują, bo to życie jest o wiele droższe niż na przykład moje. Co ile? Nie, no Dzwonią z gazowni. ja już nie mam niebieskich włosów, jakby... ja tam zadzwoniłam w poniedziałek i zareklamowałam, że włosy miały być inne i tak dalej. I przyszłam i mi to naprawili za darmo. Także spoko. I mam całe fioletowe, Dzięki takie za jak lipca. być powinny. A zapłaciłam 340 zł dlatego, że ja robiłam z dodatkowym zabiegiem i kupiłam specjalny szampon i odżywkę. A tak standardowo to płacę za samo farbowanie na taki kolor jak mam teraz, to płacę 130. Razem już z czesaniem tam w warkocz albo w loki. Zależy, co mi się tam What podoba. was that? Ej, a to jest tak, że jak ci ludzie podpięci do tej maszyny umarli w tym, to pewnie umarli też w prawdziwości, nie? No tak. To ja nie To wiem, mi kto się się to w kojarzy ogóle z- by zgodził na coś takiego. No w Matrixie chociażby godzili się dlatego, że mieli cel. Dobra, ale oni do całego tam świata innego, no w sumie No tu tutaj też, właśnie to mi strasznie zalatuje Ej, to my Matrixem. jesteśmy tutaj tak jakby w głowie tego dziecka, czy o co chodzi? Bo ja tak nie do końca ogarniam. Musicie mi tłumaczyć, ktoś kto wie. 340 zł. No ja bym 340 zł też na fryzjera nie wydał. A ja wydałam. Mi zaczęło No. być szkoda, jak u mojego fryzjera podrożało i musiałem 30 zł płacić, to już przestałem chodzić. No a w końcu człowiek wyłysieje i się problem z głowy. No ty szybko tego dożyjesz, że tak powiem. Chyba, że nie dożyje. No chyba, że... Cały czas jesteśmy w dupie. A, okej. Dobra tam. Się czepiacie. A czemu nie przeszedłeś tam? Bo chcę najpierw do góry iść. Tylko, że ja wódki nie piję. 12 butelek wódki. Kurde, jakby się uprzeć, to by było o wiele więcej. Jesteśmy w świecie snów tej małej. Jedyne bezpieczne nasze miejsce to ten gabinet. Aha, no dobra. To nawet, no nie, może nie, że ma sens, ale... To się czymie dupy, kupy. 340 zł, 34 kebaby. Kebabów też nie, Uciul, nie a co lubię. tu się dzieje? Ej, to mi się kojarzy z lśnieniem trochę. Czemu z lśnieniem? Bo w lśnieniu była taka scena, bo to mi się skojarzyło jakby z krwią wypływającą i... Ta z tej windy? Ta. No to wiem. O, to ja. Nie, to nie ja, to kto inny. O, Ale ładne. jakiś kurde ten... Emo morderca. Shit. Przytrzymaj wejść za osłonę, gdy sens... Dobra. Spoko. Ruch wzdłuż osłony. Aha.
Czaję. O ciul, to tu jakiś cover. Ej, gdzie to się za tą osłonę właziło? Miał być RB i LS. Who the hell was that? Aha! Pokaż jak go rozciął. 340 to mini szlifierka Dremel 4000. No. Czyli... Bo jak go rozprół. Ładnie. Czyli w tej rzeczywistości łazi jakiś typ i morduje innych typów. Ja Czemu? bym musiała to sama zagrać, koniecznie. Ej, powiedzcie mi, czy w jedynce też tak ładnie mordowano innych? Emo typ, emo zabójca. To jakieś takie, tu w ogóle jakiś ten zabójca taki japoński trochę. To nie robili jakieś Japończycy tej gry czasem? Bo tu są takie jakieś mało europejskie motywy, coś tak jak w Rezydencie właśnie. Czy coś idzie wziąć, czy coś? Nie. Tu coś można? A nie, to jest przyczep, bo jak mu noga wlazła. No, nieładnie. Japońska gra. A, i wzorowali się na Silent Hill. Ja bym, No mnie to dobra. najbardziej Matrixem akurat ratuje, ale... No do Residenta też jest podobne do w ogóle horrorów takich. Tego typu. Ej, tutaj masz przepaść po lewej stronie? No. A zobacz, co jest na na dole. pewno nic, czarność. Nie, no widać stąd panele na dole. A, no, faktycznie. Tylko pewnie tam się nie da spaść. Te oczy są w cholerę creepy. Wydupiło Twitcha, no cóż zrobić. Ej, gdzieś tu się oświecało, kurde, latarkę. O. Mi co chwilę wydupia. Ale to jakby co, to nie moja wina. To nie wiem czemu się tak dzieje. O, jakie oko. No dobrze, tego nie widziałam akurat. Czat wam rozłącza. No nie wiem. Czat u mnie jest cały czas ok. Dzięki. Ale był problem z Twitchem jakiś czas temu. O, wiszą trupy. Ładne. Był problem, że dupczył się licznik widzów i różne inne rzeczy się Ej, działy. nie da się rozpakować pewnie. Nie, Szkoda. ale tam jakieś głowy pewnie są. No. Aktualnie dla mnie Niklaus nie streamuje. Jak to tak? Jakby go nie było. Bo nie Boże. gram to Fata Morgana. To jest halucynacja z braku innych streamerów. Ej, ja w ogóle myślę, że źle, że pominęliśmy to wejście takie pod tą kratą. Tu pewnie nie da się tak, żeby coś pominąć. I no w końcu i tak trzeba będzie gdzieś tam pójść. To jest Siema, gara. Gara. Ale że jakbyśmy tam weszli, to tutaj coś by było już odblokowane i byśmy nie musieli się cofać. Nie wiem, siema Alfred. Cześć, U mnie w Alfred. stolicy jest wszystko git. No, to na pewno kluczowe jest, że w stolicy. Wyłącz latarkę. Ale to nie, no, nie wiem, no dobra. Jakoś dziwnie przy tej osłonie. Co to w ogóle strzałka pokazuje? Że jak kliknę to przeskoczy od razu? Nie wiem. W stolicy nic nie jest git. Co prawda, No. to prawda. To fakt. Też mi się nie podoba. Nie, są fajne rzeczy, muszę to przyznać. Niko wybiera sobie dla kogo streamuje. Czemu tak? Co jest fajne w Warszawie? Park, w którym są koncerty na fortepianach. Okej. Tam fest fajnie było. Pół niedzieli tam przeleżeliśmy sobie na trawie. O, Ojejku, jakie ładne. co to jest? Dużo klubów nocnych. No to w wielu miastach, nie tylko w Warszawie. No, Grzechu, tak. On wygląda Christ. jak ten. Jak z tej gry takiej... Jak ona się nazywała? Inside. Na końcu się w taką kulę mięsa zamieniała. Tak,
No to coś takiego. Ale w ogóle te sceny morderstw tutaj na przykład to kojarzy mi się bardzo mocno z Hannibalem, z tym serialem. Rebirth, no bardzo ładne. Ale tam masz klub striptease, masz 200 metrów jednego z liceum. A, no to kluczowa sprawa, rzeczywiście. Dobra, tam przecież te... Klub z stripteasem był przy liceum. Przecież liceum w nocy nie jest otwarte, to komu to przeszkadza? Rafael, z Dexterem też, ale Hannibal miał tam fajniejsze te sceny i one były bardziej takie znaczące jakby przez cały serial. Były fajniej wyjaśnione niż te biblijne morderstwa w Dexterze. I jakby w Dexterze masz na sezony podzielone te typy tych morderców i tam tylko jeden sezon tego dotyczył, a w Hannibalu 3 sezony się obracają wokół tego. Dozorcy szkoły, tak. No pewnie, że lubię. Dzięki za luz. Dobra, ja najpierw zanim wejdę, to obadam sobie tu wszystko. Rafael, przecież mój tatuaż, tłem mojego tatuażu jest rozbrysk z krwi, także no, lubię krew. Kurde, on się tak wolno obraca, że jak już wiem, że jak będzie walka, to będzie dramat, ale to jest tak pewnie. Ale może będzie miał jakieś wyrzuty adrenaliny, czy coś takiego. Znajdźki. Tu są znajdźki jakieś w tej grze? A, to ja nie mam czasu na znajdźki. Tu jest bardzo bezpieczna winda. I jedziemy. W tej windzie coś się stanie na 100%, ja nie patrzę. W windach zawsze się coś stawa. Oj, teraz coś otworzy. Jak się otworzy, to tam coś wyskoczy, ja nie patrzę. Są ale później, ale co jest później? A, i w ogóle dzisiaj nowe materiały się pojawiły z tego dodatku do Resident Evil, co na niego czekam już od wiosny. A mamy październik, także już się trochę naczekałem. I rzekomo ma wejść 12 grudnia. Także ja mam nadzieję, że on będzie, kurde, super. Prześwietny. Ja pierdolę. Tak. Aż żałuję, że tylko co miesiąc, O, dokładnie. kurwa. Nie jeździ rowerem, dobra? To co, to trzeba przebiegnąć będzie. Nie patrzę, bo tam coś się stanie. Się boję fest. Dobra, na bezdechu. Kurwa, w jakieś oko trafiłeś. Nic się nie... Ej, rusza się! Weź pomajdaj wszystkimi. Kurwa, źle się czuję z tym. Zdjęcia są. No, tu się coś odkurwi na stówę. Nie może być, że nie. Cześć, Ala. Alicja. Tak późno odpala streamy, podejrzewa się uczciwą robotę. O nie! Co jak co, ale kurwa, bez przesady. Zajrzyj pod prześcieradło. Taki zły rol. No. Uf, ale jasno. Siema, Dawid. Trochę się wystraszyłam. No, one trochę wyglądają jak po krwawym miesiącu. Lol. Tu jakieś oko. Trzecie oko. O, to ja. A to też ja. Co tu się dzieje? What the hell? To jakaś baba. Nie ma jej. Co dopiero? Nie kumać, pizzu. Co to jest? Mikołaj, uciekaj. Ja pierdolę. LOL. No, uciekaj. Ale gdzie? Uciekaj. O chuj, w drugą stronę. Nie zdążyłam się tak do końca wystraszyć. Powiem wam, całkiem normalna sprawa. Przechodź gdzieś pod spodem. Czekaj, mi się teraz przeliczy. Leć! Adam! Przeskoczyć pewnie. A! No uciekam. No to na pewno pomoże. Gram na padzie, bo to mi wygląda na grę do grania na padzie. Shit. I'm trapped in here. No ewidentnie, panie kolego.
Or maybe not. Nie, za łatwe. To jest zajebisty Tam pomysł, ktoś będzie myślę. u góry. Ale śmieje się fest uroczo. No ta baba jest taka bardzo japońska. A możesz wrócić i na nią zobaczyć? What the hell is that thing? Czekaj, idziemy do przodu na razie. Na joysticku. Na macie do tańczenia. Szczura wyssej. A nie, to nie O kurdi. przycięła Ej, cię. czemu mnie ten... Co to za pani, to tego jeszcze nie wiemy. Aha, że ta! A to jest w tytule. To wystarczy czytać tytuł. Nie chcę mi się- Jestem Daria, aka lubię być zabijana, siostra Mikołaja. No bo ja bym nie złaził, no ale... Oh, I don't hear it. Czerwono coś się Jak, odjebie. jak w Meat Boyu. To jest siostra Marty ta w grze. A, tej Marty z tego. Z... Dobra, wiem. Nie pamiętam jak się ta gra nazywała. A z Outlasta. O! You gotta be kidding me. A co i tak wisa po lewej stronie tak śmiesznie? Mięso. Ej, czemu się tej dziewczynce wyobrażają takie rzeczy? To jest jakoś uzasadnione? To jest skierowane. I ten typiarz. No to już wolę do niego chyba. LOL! Tak, to ja jestem. Albo zabijana być lubię, tak. Nie, nie przegranko. To było jasne, że to tak musi być. All right. To jest wygranką. What the fuck is going on here? Ale mamy nóż. Automatycznie niski skrajnicy czerwony, automatycznie nawie się określonego poziomu. Gdy na chwilę się zatrzymasz... Aha, to tu się same zdrowie odnawia. Łe! Myślałem, że tu trzeba jakieś apteczki czy co... Aha, odnawia się tylko tak mało. No dobra. To jest spoko. Myślałem, że będzie za łatwo. Znalazłem brońkę, tak. Widzę, że się w plecucha bawimy. Uciekanko, wygranko. Spierdalanko ładniej brzmi. And now where am I? To wygląda jak ta chata trochę... A możesz siku zrobić? No pewnie nie. Szkoda, ja lubię jak są takie realistyczne rzeczy. No ale serio, wygląda jak ta chata od tych bakerów. Nawet jakiś maras jest, nie, to jest szkło. O, co to jest? Strzykawka z lekiem. Nie wiadomo skąd pochodzi lekarstwo w tych strzykawkach. Nie gramy długo. Dopiero zaczęliśmy tak naprawdę. Gramy 48 minut, czyli krótko. To jest sam początek. Jesteśmy chyba na drugim rozdziale, jeśli dobrze No. kojarzę. Lubię robić siku. Powiedziałam to. Dziennik z opuszczonego domu. Doszło do najgorszego. Stwory, które widziałem, się już przemienili. Aha. No dobra. Proszę. Ta gra w ogóle to jest świeża sprawa. Ona miała produkcję. Ona miała premierę tam parę dni temu. A ja dostałem w ogóle klucz. Bardzo dziękuję portalowi zrzeszającemu nałogowych alkoholików i narkomanów jarok.pl. Nie, żartowałem, alkoholików Nie, tylko. Który dostarczył mi klucz do tej gry, chociaż wcale ich o to nie prosiłem, ale bardzo miło z ich strony. Ja bym nie wyszła z tego domu. O! Where were you when I needed you? Będzie się można odpalić w sytuacji podbramkowej. Tak, Wiktor, dokładnie tak. No to Maybe jutro this jeszcze is nie the right zobaczymy na place. jarok. Ale to dopiero jutro, jeszcze zostało 35 minut. Lily, I hope you're here. Ej, ale bo ja mam teraz takie... Ale w ogóle Castellanos to oni mają jakieś pochodzenie hiszpańskie.
Albo meksykańskie, ale ci z Meksyku mają hiszpańskie pochodzenie, to w sumie na jedno wychodzi. A co się stało z tą matką jego, bo chyba tam było, że on, że Znaczy tam... z żoną. Z żoną. Matką jego. Z żoną. Bo mi się wydawało, że ktoś mówił, I don't know. że ta dziewczynka spłynęła w pożarze z nianią. A z matką co się stało? Z żoną, matką. Właśnie. Baker is dead. There's a killer running around in here, doing things. Lat taki zabójca i robi rzeczy. It's like Beacon all over again. What the fuck did you just send me into? I don't know. Aha, We're in the dark out here. no to Baker czeko. was the team leader. If he's dead, Matki that żony doesn't bode kochanki. well for the rest of them. Keep searching around. The more info you gather, the more I'll be able to help you. Yeah. Sure. Cześć, rozkurwiator. Patrzcie, tu wybieram broń. Masz strzykawka z lekiem. No mam, ale nie wiem czy mam go brać. A ile masz życia? Weź teraz. Co, wziąć lek? No, bo masz mało życia. No ale może będę miał jeszcze... Jak to się używa? A, tak. Ładuj w żyłę. O. I tak nie To ten. nawet nie całe odnowiło. To dobrze, że tak A zrobiliśmy. pistola ile? 6 kul. No to... Dupę co można wsadzić. Fantastycznie. Matka ma chorą córkę. Ale tu już to wygląda biednie trochę. W sensie na przykład w porównaniu do Residenta są takie tekstury, no... No tutaj już O nie jest Jezus. okej. Tekstury są mega słabe. Chyba nawet w PUBG są lepsze. No, znaczy też są żadne fest momentami, ale... A tu można... A to motyw jak z Residenta, że będzie leki można pewnie robić. I jak z tego, i jak z Lary. Identycznie to nawet wygląda. Jakieś takie, mam wrażenie, ale- że to jest mocno kopia kilku Ale gier i tak... generalnie to animacja postaci i tekstury są bardzo słabe. Takie to wygląda jak gra taka sprzed, nie wiem, tak jakichś 5 lat i to... Ej, ale deszcz ładnie się rozbryzguje w kałużach, jakby No. to jest ładne. Lepiej się gra na klawie z myszką? Nie wiem, ale mi tak wygodniej siedzieć na padzie grać. Zatem ja lubię całkiem grać na padzie, bo ja miałem konsolę i Xboxa 360 i Playa 3, to ja tam nie mam problemu z graniem na konsoli. Poor O, son mango of a worms. bitch. Left here to rot like this. Ej, ale po co on się zastanawia nad tym w ogóle, co tu się dzieje, że ktoś zostawił gnijące ciało, jak to wszystko się dzieje w głowie dziecka od niego? Nie, to właśnie może analizuje przy okazji swoją córkę, dlaczego jest taka No jest pieprznięta. spierdolnięta, no na pewno, jak biegają Don't worry, jakieś Sebastian. baby z mięsem z piłą, no to... It's just a small, quiet town. Dobra, ja wywołuję Olę, bo mi ona jest Too potrzebna, quiet. bo jako jedyna zna odpowiedź na nurtujące mnie pytanie. Taki pixel art. No to jest taki trochę Hearthstone, trochę taka FIFA. Trochę taki chuj. Przepraszam. O, jakaś Wow. typiara. Hey! Ola, powiedz mi, co się stało z matką, żoną i pewnie czyjąś córką, bo znikąd się nie wzięła, w sensie z tą Jak ty skomplikowała te pytanie. Co się stało z żoną z od niego? blondyną. Już nie będzie. Nie będzie monetyzacji, bo tam poleciał kawałek piosenki jednej znanej wcześniej. I kochanką, tak? Ja po prostu świadomie odbieram Mikołajowi Ale się tekstury żadne. pieniądze od ust. Skin and bones. Przykładna matka, przynajmniej nie głodzi. O, może je? No chyba ja. To pewnie wynika z zaburzenia psychiczne z tego, że jej kazali jeść. Jebane butelki. What the? I zostało 5 pocisków. A zginęła nie wiadomo No. dlaczego. Nie lubię takich No sytuacji. ta chyba teraz też. Ale przynajmniej za wiadomo misję. czemu. Cześć, Steryt. Siema.
Ciężko się ze złamanym nosem, nie? Przecież nie je się... Mikołaj, ty się możesz wypowiedzieć. Nie je się... Mi się je całkiem normalnie. O, pa! Oh God. Dobra. To ja będę uciekał. Ale ty możesz ją zabić, zastrzelić. To się dają zastrzelić? No masz LT, przytrzymaj celowanie. O Jezu, jaka dziwna kamera. Nie ona tu? No, zastrzel ją od tyłu. Dobra, no czekaj, pomału. W ogóle śmieszny z tym okiem. Oby jakiś robokop. O, Lel. kurde, zmarnowałem. Fuj. Zsikała się. Siema Rogos. Ale coś tam miała. Tak. Mam to samo wrażenie. Jest obrzydliwy, pochodzi ze zwłok pokonanych przeciwników. Fajne opisy, takie rezydentowe. Jak KGB, tak. Kidman. That was fast. Did you learn anything new? Yeah, I did. I learned that it really is like Beacon in here. The people in here are turning into creatures. Damn it. What the hell happened? I don't know. But it means that Lily is in more danger than just being lost. Sebastian, Save it, Kidman. Leave it to me. I'm gonna find her. I zostały 3 pociski. Czy to jest Nicole Kidman? No, myślę, że nie... Przefarbowana na czarno. Myślę, że nie jedynej Nicole Kidman. Tu jest jakiś proch strzelniczy. Będzie można robić amunicję, spoko. Dobrze pamiętam, to jego żona pracowała w tym samym STEM i zaginęła. A dobra, to już Kurwa, wiadomo serio, co trzeba było w będzie. jedynkę zagrać. Dobra gra, poznałem, że trochę lata jest, że umie przez zamknięte bramy przełazić. A, spoko. Tu jest jakieś łoże. Nie. Żarłok na dole. Tak, ten przejedzony. A pójdziemy go zobaczyć? No, idziemy. W ogóle oświecę sobie ten. Tu nie ma jakichś drzwi? Nie. Umysł córki, no, wygląda. Myślę, że mi telefon dzwoni. Tu jest TV. Ale mam wrażenie, że ten dzieciak też nas zaatakuje. Wygląda A nie, on na... już chyba nie żyje. Wygląda na mocno zmęczonego. Na jakiś taki przejedzony. No. Dobra, sorry gościu. A tu taki też motyw jak w tym. W Rezydencie. W Rezydencie, że kanibalistyczne takie te. Nawet ta kuchnia wygląda tak bardzo podobnie. No. A weź I- otwórz, i zobacz też czy można by- lodówkę i zobaczymy czy są słoiki z jedzeniem. Nie ma. Nie da się, a nie da się a da się. Kompotu nie było i zatkało. No właśnie. I to jest właśnie to. Dokładek u babci. No mięso zjedz, kartofle łostow. No. To wyłączam. Słuchajcie, przypominam, że to jest ostatnia noc z ostatnimi subami za pół ceny i pojawiła się super nowa opcja Twitcha w postaci przecenionych bitsów. Są za pół ceny też. Pojawił się obok suba taki przycisk. Także jak ktoś zawsze marzył o bitsach, a nigdy ich nie miał, to myślę, że to też jest niesamowita okazja. I nie wiem ile to potrwa. A, tu żeśmy byli, są inne drzwi. A ciekawe czy jakbyś do niego strzelił, czy coś by mu się stało. Nie, w sensie, czy mam by 3 mu... pociski, to nie będę próbował. Okej, szkoda. Siema, Łukasz. Cześć Łukasz. Przypomina Residenta 4. No w ogóle przypomina... Z kamery przypomina Residenta 4, a z klimatu tego najnowszego. No a ten, nie wiem czy w końcu czy dokończyłem wątek, ale ten dodatek, gdzie się będzie grało Chrisem Redfieldem, to on ma premierę 12 grudnia. Można wsiąść do auta i odjechać? Oczywiście nie. Te bitsy od doktora Dre. Tak, te. A tu nie dali siatki? O Jezu, jakie głupie. No nie, to jest najgorsze. Masakra, jak można w ogóle w XXI wieku takie coś w grze zrobić, to ja nie wiem. Takie motywy to były w grach City Interactive po 1990. A nie byłeś już... Tu nie. Tąpło. A tak wręcz.
Right trigger, ale to muszę mieć chyba nóż wybrany. Ej, a nie mamy już tego noża. Aha, bo on jest tam pokazany tak jakby. Chyba, że ja się boję, że jak kliknę to mi to strzeli. A nie, dobra. Dopiero trzeba wycelować. Siema Struś. Cześć, Ta Struś. gra ogólnie nie jest szczytem zajebistości. No, znaczy nie musi być, chyba nikt tam w sumie nie oczekiwał. Nie wiem jak to było z jedynką. Ja pamiętam, że jedynka jak wyszła na PC-ta, to była chyba jedną z gorzej zrobionych gier na PC-ta kiedykolwiek. W sensie w ogóle rozdziałki nie szło pozmieniać, taka była masakryczny port. Proszek dymny. To ta i tak chyba wypada lepiej, a tego nie idzie? Bez osy, o. Kurwa, jaki atak tym nożem normalnie. Cała siła w to idzie. Siema Lord Gwynblade, tak, siedzi duo. Cześć. Ale te światła na przykład ładnie się odbijają w tym w No, asfalcie. tylko jakoś tekstury jest słaba. Wychodzi na to, że te bicy to w zasadzie $5 donate za $3,5. No. Ja tam o te pytania o przeprowadzce i mieszkaniu to wam mogę odpowiedzieć po tym jak skończymy nagrywać, bo O, nie jakie chcę, żeby fajne. to było na YouTubie. No widzisz, Struś, kurde, musiałbyś zasubować aż z tej okazji. Ej, możesz wejść do środka. Nie, mogę wejść na. A, okej, sorry. Bo to przy drzwiach się pojawiło, myślałam. Co to jest, kurde, Gold Rush? O, idziemy do Soviet Union. We are glad you're here. No to spoko, też się cieszę. Teraz zaś Silent Hill to przypomina. Sprint używa kondycji. Co mnie coś goni, że ja mam uciekać? Nie. Nie, chyba po Widziałeś prostu. film Gwiazdy o Janie? Nie. Nie widziałem. Strzelają. What now? A tam typy jakieś łażą. Mhm. Siema pan czciwy. Wyrzuceniem złota. No, złoto zostało spłukane. To się odcisnęło piętro na internecie. Siema ptaskowy. Cześć ptaskowy. Lol, ale kurwa takie niewidzialne ściany robić w grze. Co to jest? XIX wiek? No, to jest kiepskie. Tak. Jest od twórcy starych rezydentów. No to czuć, że to jest od twórcy rezydentów. No, niech mi się sprint załaduje. Tam jakaś haja w ogóle jest. Ja będę musiał z nimi walczyć pewnie i mi szkoda nabojów już jest. Lol. A to ci. O'Neill, move! Cześć Rejko. Siema. Wszystko mu wytargała. Kara z lunetą. O, to by było za dobre. Mobius members. Skąd ja się tu nagle wziąłem? Some of them are still alive then. Damn. Lol. But those things are everywhere. Ej, a tu mnie Need to dosięgną. get in there and squeeze that guy for info. Ty, Nie strzelaj. zabójstwo z ukrycia. To jest jakiś wskaźnik, czy oni mnie słyszą, czy A co nie. to jest menu mapy komunikatora? Czekaj. Czy będę grać w gorączkę złota? Chyba nie. Kurde, ale co ja tu mam po cichu zabijać, jak oni się skapują? O, dupera może przyjdzie. Latarka, no. A ja nie mam latarki o kurwa mam. Niech jest jakaś dziewczyna obok, no. Kurde, ale ty się spostrzegawczy, gościu. Ja bym nigdy nie powiedziała, że jestem dziewczyną. Tamci się babrają w zwłokach. Gorączkę węgla, hehe. Hehe, he, nie zesraj się. Kurde, to jest... Aha, ikonka zaalarmowanego wroga. Dobra, wszystko wiem. Lol, ale że się będę skradał przed potworami, to bym się nie domyślił. No i coś tam świrują. Siema Frekton. Cześć Frekton. Ja bym tego udupił. Farfocla. A tamci niech se szaleją. Zabij nieświadomego. Czemu to się pojawiło, jak tu nie ma nikogo?
Bo jakby masz tutaj okazję kogoś zabić i jest tylko jeden. Tak, gwiazda, w dzień premiery będę grał w Wolfensteina. O. I teraz przy drzwiach tam masz kolejnego. Nie wiem. Takie The Last of Us. No, o faktycznie, teraz się trochę kojarzy z The Last of Us, tylko że oczywiście nie jest takie ładne. Bo The Last of Us to tam miażdżyło dupę grafiką. Nie ma ten się tam pulta. I Wolfensteina pewnie całego będę chciał na YouTube'a nagrać. No ale tak na surowo ze streama, bo jako że na YouTubie zostałem odcięty od praktycznie jakiegokolwiek zarobku, to już szczerze mówiąc mam ich w dupie. Ta krew tam ładnie chlapała, a tutaj to jest okropna. A ja bym jak nóżki założył jedną na drugą, bo O, jedna ten. opuchła. Kurde, a nie idzie go przeszukać, nie? Nie wiem, to ja tamtych chyba zostawię, niech się bawią. Chociaż nie, bo tam kurde karabin był przy tym typie. Nie, no to weź ich wymorduj. I Może przede się- wszystkim nazbierasz tego zielonego żelu. No. By nie obiecywać sobie za wiele od nowego kolosa. Ale kurde, Wolfenstein będzie zajebisty, ja to po prostu wiem, bo nie ma opcji, żeby on był słaby. To jest wiadoma rzecz. Olej, tam urodziny chrześniaka, Boże. Kurde gościu, premiera Wolfensteina jest jedna, chrześniak będzie miał urodzin pełno. Niestety. Dobra, ich tu jest tyle, że ja ich niestety kurde nie zaszczelę wszystkich. Cześć, Giver. Gdzie jest ten... Oho, to się kapuje. Okej, może by się udało tu przejść po aucie, a tam jest dwóch. Kurde, rozkurwator, jakie ty głupie rzeczy piszesz. Nie wiem, czy to jest... Czy to nie jest daremny futer? Nie no, mi się wydaje, że w ogóle oni się nie skapną. Że oni tak głupi są. Dobra, nie wiem, zrobimy takie coś. Nie, ci się skapną we dwójkę na 100%. Ale tam jest karabin. Kurwa, nie latarka. Dobra, Jolo. Nie, to może jem. zjebiesz. No to umrę, to se wczytam, no. O ma. Ta się popakowała. Czekaj, babo. Ja spierdalam. No leć, pało. Ej, ale mu szybko teraz zeszło te... Chyba bez sensu to było. A jak wejdziesz na auto, to cię dosięgną? Nie zajdę na siłę. On się chyba nie podciągnie. Chyba jak lamy. No, ej, była opcja tam. No wejdź. Lel. Nie wierzę w to. Ale nie, oni... Powiem wam, AI przeciwników nie jest najwyższych lotów. Ja wiem, że to są w głowie jego córki wyimaginowane potwory. Ej, i co? Musisz po 2 strzały O. oddać. Albo lepiej celować. Aha. Dobra, To chuj. to tak jakby... Może w karabinie będzie dużo nabojów. Lol. I teraz... Ej, a teraz jakbyś zrobił tak, że zszedłbyś tą drugą A stroną... może nożem bym ich spróbował Nie, nie. zabić? Zejdź tą drugą stroną No. i idź tam. Ale oni mnie widzą, oni pójdą za mną. Czekaj, Ej, on żyga chyba. gdzie to zrobi? Ja pierdolę. Mi się wydaje, że jak zejdziesz drugą stroną, to cię nie znajdą. Ale ja bym chciał ten karabin. Ten... No ale to zejdź tam i idź do krzaków. Albo tam przejdź w dół. O, znaleźli cię, sorry. Ej, może mi się uda, tak na szybko z biegu. Wątpię, bo ci będą tutaj zapieprzać. Ale mogę tu wejść. No możesz. Ała, kurwa, prawie nie żyję. O! W dupę! Nie! Szybko się nauczyli. Spinać. Może oni uczą się od przeciwnika. Dobra, ja sobie odpuszczę ten karabin jednak chyba. Nie, no weź to zróbmy. Czekaj, to bym tą babę zaklupał tutaj. No nie, bo ich jest za dużo, ja nie mam tyle nabojów, nawet No jakbym ale tu chciał. będziemy po cichu ich mordować. No nie da się ich wszystkich po cichu Da się, tylko trzeba mieć cierpliwość. Czekaj, czy tą typiarę się... Kurwa. Czekaj, typiaro. A tak pewnie trzeba, kurde, milion ciosów. O, ładne.
Coś to 25 zł. Dzięki bardzo. Bu. Cześć, migacz. Chyba migacz. Lel. Wrócili się. Jakie są Ej. głupki. Mikołaj chyba latarka ich oślepia. A jak zgaszę? To chyba jest przypadek. Lel. Ten karabin na pewno się nie da podnieść. Ja właśnie myślę, że się da. Bez sensu. A spróbuj ją teraz zamordować. Od tyłu? No tylko się skradaj. Kurde, nie, to jest... Bez sensu. Jakbym tak walnął. Ale ci przytracę. Dobra, walka tu jest dramatyczna. Nie, dobra, to niech mnie zabiją i ja sobie ten karabin na razie Ale odpuszczę. oni się... Jakby... Ja nie czaję tego. Ojej. Dobra. No powiem wam tak średnio bym powiedział. Generalnie w Rezydencie to w Rezydencie to byli mądrzejsi wszyscy. Wyobraź sobie, że gra Splinter Cell Conviction. Splinter Cell Conviction byli mądrzy wrogowie. Cześć, Gawron. I ona teraz tu pójdzie, a ja pójdę za nią i ją może zabiję. Chyba, że się odwróci nagle. Szybciej, kurwa, szybciej. Dobra, nie uczcie mnie. Czekaj, wycofaj się. I wyłącz latarkę. Faktycznie. O kurwa. Co? Przecież w nich to wyładujesz cały magazynek i on nie umrze. No, bez sensu. Dobra, jeszcze raz. 2 suby i Nikola straci 100 zł, no. To powinna być motywacja. No. W ogóle on głupio strasznie pada. Jakby ktoś strzelał do niego, a nie go bił. Dobra, jeszcze raz. A co to jest w ogóle te menu mapy komunikatora? Aha, to jest mapa po prostu. Akta, ekwipunek. No, tak jak w Rezydencie. Yeah! Cześć, Wojtek! Dzięki ciechom. Mówiłem, że dam. No i kurde, i dał. Że tak powiem. Gdyby każdy widz był taki jak Wojtek. No. To by były same suby. A ja tu w ogóle poczekam może. I czekaj. A ona teraz jakoś... O Jezus, jakoś szybko poszła. Dobra, niech idzie. Niech ginie. Roślinka. Idziesz po nią? No. Jako stały sub czuję się niedoceniony. Kurde, pan chciwy, no czuj się. Ej, coś lata. A, to proch. No. Ja na początku myślałam, że to jakiś pingwin. Aha. Tymi butelkami dość hałasu by rozproszyć wroga. O! Po uzyskaniu No to... umiejętności rozbicia butelki można używać butelek do uwalniania się chwytów niektórych przeciwników. Aha. O Jezus, skomplikowane. Ej, włączyło mi się nagle... A, dobra. Mam tą butelkę? Nie. No masz w ręce chyba. Nie, to pistolet. Czekaj, na razie wymorduj tych dwóch, a potem zobaczymy. No. Bo wydaje mi się, że teraz jak jest ta butelka, to właśnie po to, żeby wymordować tą całą resztę. Dobra, po nim coś będzie? Jest. Gluty. To chyba po każdym z nich jest glut. O, lamp! Masz, nie wydaj na głupoty. Dobra, lamp, dzięki. Ale wydam. No i będziemy robić losowanie. Dobra masz, ale nie wydaj na głupoty. Czy dzisiaj nie będziemy streamować mega długo, bo ja muszę wstać o 7 rano do lekarza. A po nim nie wypadło. No i ostatnio też nie. Dobra, ja tu uzupełnię. I znaczy w sumie ja już dam nowy, no. No to wyzeruję, no. Myślę, że to jest spoko. Dobra, liczba subów 2, 5, 6. I dzisiaj to jest kurde 7 sub.
Już 10 musi być co najmniej, bo jak nie to wstyd. Oczywiście, że wydasz na głupoty na giveaway dla widzów. No to jest najgorsza głupota. Aż mi głupio. A na Dobra. to się nie da wejść. No na to nie. Chwila jeszcze jo. Spokojnie, spokojnie. Podoba mi się ta gra i to strasznie. No to kurde Ciechom... Nie wiem co ci powiedzieć. Spoko. Znaczy, według mnie ta gra ma ciekawą fabułę. Gutierrez! Yeah! Santa Maria del Toro, Belladonna. Dzięki piękne. Także słuchajcie, za niedługo zrobimy na fryzjera. No nie no, ja na fryzjera wydam 20 zł. A mi Mikołaj nie chce fundować takich rzeczy. A byłem niedawno. Kurde, ja powiem tak, Daria musi sobie znaleźć bogatego kawalera, Ale ja który nie jej chcę będzie bogatego kawalera. taki, a ja muszę sobie znaleźć bogatą kawalerkę. I nie chodzi tu o mieszkanie. Już skończ te tematy damsko-męskie, bo... Kurwica, kurwica. Yeah! Mogłoby być tak cały czas, przez godzinę. Alert co 30 sekund. Bardzo chętnie, zapraszam. Grzesiek, a ty masz, już chciałam cię napastować. Kurde, kto jeszcze nie dał, to powiem wam, że lepszego czasu może nie być przez długi czas. Dzięki piękne, Struś. Ja będę wyłapywać sobie teraz niki, które nie mają. Fantomas, na co ty czekasz? Na zbawienie? O, baba się kapnęła. A patrz, tu się idzie tak skryć. Siema, introwertyczka. O kurwa. Nie, nie. Teraz ją zabij. Czekaj, musi się odwrócić. Ale to twoja siostra zadba, żeby kawaler był porządny. Co niby mam zrobić? Przecież już ustaliliśmy, że będą przesłuchania. No. Mam żonę. Ale to suba możesz dać, nawet mając żonę. To Dokładnie. się w ogóle nie ten. Nawet powinieneś. I powiedzieć żonie, że ty nie przepierdalasz pieniędzy na głupoty jak ona. Oj, kurde, to wyszło elegancko, muszę powiedzieć. Siadaj w wózkach inwalidzkich, w których innych miejscach, by ulepszać zdolności. Dobra, będziemy siadać w wózkach inwalidzkich. Ja zrozumiałam w ustach inwalidzkich i pomyślałam, co oni pieprzą. Ja pierdolę. Siema Polarnik. Cześć Polarnik. Jak dasz suba ci rośnie 3 cm. Ale 3 cm rośnie momentalnie, a potem dalej rośnie. Byście sufitu nie ozdupili. Struś, powiem ci tak. No żona to okej, dzieci ci współczuje, a kot jest git. Ja mam żonę i suba dałem. No proszę. Proszę, Struś ma żonę, dzieci, kota, wszystko ma i kupił suba. Dokładnie, i nie szkoda mu. Właściwie, tu. Jeszcze Giver tutaj mógłby dać suba, bo też widzę bez. Ja swojego kota dalej nie widziałam, bo jest u Marcina i czeka aż się wprowadza na to nowe mieszkanie. Bo nie chcę mu robić jakby wody z mózgu, chociaż i tak już ma. Kurde, tego typa bym musiał zaklupać. Nie bardzo mam jak. Siema Lord Nikram. Cześć. Do której stream? No nie wiem, no dopiero gramy kurde godzinę 18. Nie, swojemu kotu. Marcinowi mogę, co tam Marcin? Ale kot jest dokładnie pokój nade mną. Kurde, jakby go tu mądrze zaklupać, bo mi to wszystko bardzo dobrze wyszło i nie chcę tego zepsuć. A weź tą, nie możesz teraz tą butelką rzucić? Ale nie mam tej butelki nigdzie. Masz. Tutaj. Jakby Cześć teraz... Oczek. Ale gdzie ona jest ta butelka niby? A, bo ja może nie klikłem. I O. weź ją teraz rzuć. Nie, nie tam. A Za gdzie? siebie na chodnik. Tu? No. Aż spuch. No. Dzięki za Naruto, siema Mikael. Cześć Mikael. Ale on tu nie przejdzie, bo tu jest murek. To czekaj, jak on się obróci. Nie no przecież... O, teraz. Nie. Kurde, bo się boję, że on się Teraz. obróci. No i łyk. Kurde, jakby mógł przejść tu, ale nie mogę, bo tam się patrzą zaś. Dobra. Idziemy stąd na razie. Struś, współczuję ci. Totalnie ci współczuję. Ja mam 3 dzieci. Dobra, ja nie mam żadnych.
Przynajmniej oficjalnie, no ale no chyba nie mam. Te małe Niklausy chyba nie biegają z tego co wiem po świecie. Boże, Lamp, co ty piszesz? Co? Ja się muszę napić z tego wszystkiego chyba. Kurde Lampy. Czemu ty tak na to patrzysz? Czemu żeś w ogóle to przedstawił w taki sposób? Nie, to tak... Nie powinno się. Dobra, włazimy do tej chałupy. Nie, Mikołaj, musimy ich wymordować. Shit. A! Chyba nie da się wejść. Ja mam 4. O, Jezus, się poasił. Oh fuck. No i to jest kapli. A trzeba było wymordować. I karabin dostał z lasu, już nie będzie szło wyjść. Ptaskowy! Znaczy ptaskowy, nie wiem czy oni mogą wejść, czy nie? Zobaczymy. Dzięki piękne, ptaskowy. Kurde, czuwajcie, za niedługo robimy giveawaya. Nie mówię wam konkretnie o której godzinie, żebyście siedzieli. Bo by było za prosto. Dobra, co tu mamy? Flachy po piwie. No a na przykład takiej to już nie można podnieść, bo ona Bez jest sensu. gorsza. A może, czekaj, bo to ma kapsle na górze, to może szkoda rozbijać. Tu się idzie okąpać. Słuchajcie, ikonki subów zrobię jak Daria już opuści dom Boży. Przybytek Boży. Przybytek Boży i jak się w końcu zbiorę do tego. Dzięki Mike Wick za follow. Jak ktoś jeszcze nie zostawił followa, to ogółem polecam. Cześć. Ale można by było zrobić tą... Don't come any closer! Okay, calm down. Don't shoot. I'm not gonna hurt you. See? Łysy zginie na 100. Maryi człowieka, który ginie. You can lower your gun. I'm on your side. Chciałem wlazł do wanny, myślę, że You're nie. not Mobius. You might not be one of those things, but that doesn't mean you're on my side. You're right. I don't work for Mobius. But I was sent here by them. Have you seen what those things out there? Jeszcze Niklaus psznie powinno być. Yeah. Ej, ale mógłbyś sobie zrobić taki Niklaus Boży. Ale to by nikt nie wiedział w ogóle o co chodzi. No, ale to my byśmy wiedzieli, w sensie Dzięki czat. ptaskowy za follow. Czekaj, bo tu chyba gada ważne He was rzeczy. just a member of Union security detail. Protecting me was his job, and my job is to solve a hardware issue. Dying inside here is above my pay grade. Dzięki za luds. Możecie klikać w te ludsy, bo jest bieda masakryczna z nimi. I know. Stop! Or I'll shoot! No! My jesteśmy z Bambini. Na pewno więcej Soldier ludzi would niż have taken the safety. Bęben Boży. Mi się wydaje, że Kononowicz jest bardziej popularny. Niż Makłowicz? Tak. We're on the same side. Let's try this again. I'm Sebastian Castellanos. Lord Nikram to tak nigdy nie wygląda. No. I'm O'Neill. Liam O'Neill. So you're not Mobius, but they sent you in here? Why? I'm looking for my... I'm trying to restore Ogółem the core. polecam całe te. Just like you are. Yeah? Good luck with that. I'm done. I'm just gonna hold out here until extraction. They can't extract you. Not until Lily is found. Who's Lily? Look, everyone is stuck in here until the core is located. Can you help me out? If you're asking me to go out there with you, you can forget about it. This Dalej is a mi safe palce house, so czosnkiem. I'm staying safe. Robiłem dzisiaj wodzionkę, bo na nowym odcinku do Gryfnie pojawi się instruktaż robienia wodzionki. Taki spoiler, więcej wam nie powiem. Here, listen to this. Trzeba było sobie umyć rączki cytryną czy coś. Szkoda Sounds like a little girl, right? Quiet. Będziesz śmierdział. No to będę.
Was that her? The core? I think so. But I've been picking up all sorts of weird signals on my communicator since we got here. No way to know for sure until you track it to its source. How do I do that? Your communicator can pick it up too. Once you're out there, check it. You'll see. You'll probably pick up other signals while you're out there. It wouldn't hurt to follow them to find out what... No way. The core first. It's the only way we're getting out of here. Suit yourself. Let's pair up our communicators. That way I can tell you if I find anything. Yeah, okay. Can't hurt, I guess. Ja pierdzie, jest misja. Co to twoje drużyny? Myślę, misja, całe te. Ej, jakby była gra o Kononie i by były takie odpowiedzi. Całe te, ogółem. I Kononowicz, wiadomo o co. Jeszcze, przepraszam ogółem, że tak powiedziałem. So you've been stuck in here a week already? Has it been that long? Damn. Time's a little fluid in here. This was supposed to be a simple in and out job. Like, home in time for dinner simple. Siema, Okal. This is different than anything I've ever seen before. What do you mean? Wonky stuff usually happens when a core goes AWOL, but what's happening is more than that. This place is falling apart at the seams. We use the stable field emitter, but it's not working like it's supposed to. What's the stable field emitter? Cześć, Dogmeat. Mobius sent you in here. Shouldn't you know this stuff already? Kurde, gościu, nie zadawaj mi skomplikowanych pytań, ja jestem prosty człowiek. There were 5 members of your team? There was a security force already in here to help us. But yeah, there are 5 search team members. Wait, did you just say were? I found Baker. He's dead. Huh. Doesn't surprise me. He locked onto a powerful signal and went to investigate. I told him we should just request extraction and report our findings, leave the dangerous work to somebody else. But he wouldn't hear of it, being team leader and all. Always had to be the brave one. You ask me, there's a thin line between brave and foolish. Yeah. There's a thin line between prudent and cowardly, too. Tomato, tomato. I'm not saying I'm glad he's dead. What kind of asshole do you think I am? I hope the others are okay. I'll let you know if I find anybody else. You'd really do that? Thanks. I'd appreciate that. Dobra, typie, dzięki za Naruto. Dawaj pistolety. Any idea where I can get some weapons and supplies? I tried to tell you about this one signal, but you didn't want to hear it. Dogmeat, ponad godzinę gramy, więc już nie tak półtorej. From 2 Mobius security team members who were talking about weapons caches. Maybe you can follow it and get some gear. Maybe they're out there, can help you out. I'll think about it. Come on, man. I'm all alone in here. I could use some protection. Maybe if you hadn't let your last guard take the fall for you. Whatever. I'll mark the signal on your communicator. Follow it or don't follow it. I don't care. Lol. Co skuteczniejszego? Those things are pretty tough. Takes a lot of ammo to get them off my back. Do you have anything stronger in here? Not in here, but you could probably find some out there. This place was designed to be peaceful, but Mobius and firepower go hand in hand. Do you know where I can find some of this firepower? It's pretty chaotic out there. You're not gonna find a pile of heavy-duty weapons altogether. But I did see something useful next to an abandoned APC just outside. I'll mark its location for you. But be careful. There are a lot of those things hanging around it. Dobra, nie sraj się. Łysy. On zginie. Prędzej czy później na 100. Dobra, robimy sobie. Czy powiem wam, spoko całkiem jest ta gra nawet. Jakby nie te takie sterowanie, że jak wszyscy mają kija w dupie i inne detale. No, to by było bardziej okej. Dobra, ja muszę się nauczyć. A, tu możemy sobie robić rzeczy właśnie. Jak mi się podoba druga część względem pierwszej? Nie grałem w pierwszą. Siema, pomidorowy Ted. Tworzenie. Mogę stworzyć naboje do pistoletów i leki. Ja sobie stworzę naboje. O Jezu, nie lubię, to jest takie skomplikowane. A, najwięcej mogę 7, tak? No to tworzę, kurde, 7. No. I szczykawki z lekiem. O, są achievementy. Dobra. Truskawka w dupie, co? Znaczy, gra zgapia z kilku gier. Mogę ulepszyć sobie. Siła ognia. Czas przeładowania, szybkoszczelność. Aha, ale nie mogę, części broni 0.
To dopiero pewnie będziesz... O, to trochę, mi się wydaje na przykład, że takie elementy jak te craftowanie, ulepszanie broni nie pasuje do tej gry. Mi też nie. W Rezydencie to jakoś, nie wiem, w Rezydencie to pasowało, a tu mi się wydaje, że to takie na siłę, że to generalnie do tego typu, jak, ja nie wiem. Ale coś masz po lewej stronie. Tu czekaj, tu mam już części do broni. I tu chyba też mam części do broni. Leśny zbieracz jeszcze nie było giveawaya, dlatego polecamy subować, bo możesz się załapać. Cza. Dobra, ja bym poszedł w siłę ognia. A ja bym czas przeładowania zrobiła. Ja mam tak mało naboi, że ja nawet nie mam co przeładowywać. To ja bym poszedł w siłę ognia. No rób jak uważasz. Dźwięk siły ognia wzda większe obrażenia. A ile to kosztuje? Aha, 90. A ja mam 25. To sobie mogę dupę ulepszyć. Czysty kraftowanie spokojnym. No tak, no. Kurde, pomidorowy Ted, jakbyś kupił suba i wygrał losowanie, to na przykład mógłbyś sobie zażyczyć takiego Wiedźmina. Bo grę do 100 tutaj proponuję, także chyba Wiedźmin się mieści. Że tak powiem. Dobra, stać mnie na czas przeładowania i na pojemność magazynka, to wolę pojemność magazynka. Dobra. Ja tam tu nie jestem dla giveawayów. Kurde, Hematyjna, bo ty suba nie masz. To może dlatego. Nie, no ja wiem, że nie. W jedynce też było ulepszenie. Ale to nie o to chodzi, że to w jedynce też bym powiedział, że nie pasuje, no. Mi do tego typu gry generalnie, do takiego horroru nie pasuje to zbytnio. Wykorzystaj swój komunikator, by namierzyć go z dziewczynki. No, mamy 17 nabojów, to już coś można postrzelać. Czy jak ulepszę dupę, to będzie miała większą siłę ognia? Ciężkie pytanie. Jak zjesz super ostrego kebaba. No i fasolki. Czekajcie, idziemy jeszcze na dół. A tu coś idzie przy kąpie zrobić? Nie. Kababa, tak. Zresztą jak to mówił Major. Kabab. Tu nic. A tam jest to lustro. Aha. What the... Migacz możesz być jak mój kumpel i zawsze nosić ze sobą ostry sos. Wiecznie w plecaku miał ostry sos, po prostu do wszystkiego go dodawał. Jak mieliśmy obiady na stołówce, wlewał tam ostry sos. Jak dostał od kogoś kanapkę, wlewał tam ostry sos. Aha, myśmy się do tego gabinetu wrócili. A ta baba tu tak jakby weszła. Aha, i tu ma... O! I na tym wózku ja mogę coś tam sobie zrobić z tego co pamiętam. Bo sobie jest tak brzydkie, że lustra pękają. A, zaczyna mi się dupczyć rzeczywistości. Nie wiem, no w Bytomiu są spoko kebaby, na przykład Zahir kebab albo kebab Sultan. Ten sultan to na dworcu, no nie? Tak. To tam idźcie z jakąś... Dziewczyną. O europejskich rysach twarzy, to tak. Może dostaniecie taniej albo za darmo nawet. Tak, albo dostaniecie kebaba pełnego mięsa i to takiego uber wielkiego. O, idzie siostra jak z pornucha. What a pleasant surprise. Welcome back. O co tu chodzi? A to nie jest... How are you here? Ta I could policja. ask you the same question. Ej, mówcie, kto to jest? Even if that face has seen far too much. Ej, wydupczyło streama w ogóle na amen. You look tired, detective. I can help you get back in shape. Ale dalej się nagrywa, wszystko spokojnie, że no stream się wydupił. Just like before. A, to są po prostu ulepszenia takie. Kurde bele, muszę sobie startować. Co się stało? Wysrało streama na amen. Nie wiem czemu.